de Prusse sur Monsieur Oni, marchand de vin. Le voilà, ce Monsieur Oni, que Bacchus a comblé de gloire. Il prétend qu'il sera Oni, s'il ne peut vous donner à boire. Il garde mépris souverain pour Phébus et pour sa fontaine. Il dit qu'un verre de son vin vous le permet s'il y craigne. Je crois que quelques rois jaloux et quelques princes de l'Empire, pour essayer de vous séduire, ont député Oni vers vous. Comme on leur dit que la sagesse a grand soin de vous éclairer, ils ont voulu vous enivrer pour vous réduire à leur espèce. Cher Oni, cette trahison est un bien faible stratagème. Jamais Bacchus et l'amour même ne prend rien sur sa raison. Le dieu des amours et le vôtre, Oni, sont les dieux du plaisir. Tous deux sont faits pour le servir. Mais ils ne s'heurent ni l'un ni l'autre. Sans doute Bacchus et l'amour ne sont point ennemis du sage. Il le reçoit sur son passage, sans leur permettre un long séjour.